Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymr tiqpov khawf, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif garkawv-anr tafler-awr nae, 23 kawv tiqkawv-anr dzawgeuf lar ma. Garkawv heukawv nga laer ngeur nar, Yeqsur ircuf sawr-euq garkawv pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni, garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf maqnarhaq-awr maqdzawgeuf minav-aer, aqduimaf sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu garkawv narhaq-eu dawqdeuq heulof-aer jav-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, Yorhaq aqjeq mirnae Yeqsur-anr Miqyaer-euq Yawrzaq laer kur taq. Nyiq jeq tiqjeq, mq khoertav tersar manrlar-awr aqjox-aer aertaq. Ircuf shawr-euq baqdanae tsawrhaqzaq iqbax buq-ir nya mae lor. Ircuf shawr-eu laer aer-eu dawqtsuif-aq aqjeq-a. Aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq-anr aqdui ircuf shawrnaeq-eu tsaq ta laer, narhaq-eu dawq heudeuq-anr aqduimaf sharnoeq sharsawr-awr nae tiqkawv lof-aer Yeqsur ircuf shawr-eu garkawv heu-anr dzawgeuf lar kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yeqsur huiqlar-awr arkhof 30 khof byanlar ngae, Miqyaer Mirkhanq-anr taf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-eu gharduq ircuf shawrnaeq-eu ghaq pyeuf-eu Yorhaq jawrgar lar-euq mae. Ircuf shawr-eu ghaq pyeuf-eu Yorhaq bawrtsanq bawrdanr jawr taq-awr, Yawrdaq lawrbaq dawqpae yawqgar navluf ir-awr, iqbax pyaeqnaeq laf ni iqbax noeqpov-eu gar tafler-eu ircuf shawr-eu garkawv maeqnaeq-euq mae. Teubaqda nae ircuf shawr-eu ghaq pyeuf-eu Yorhaq jawrgar ircuf shawr-eu gharduq tsawrhaq armaf mafma lar-euq mae. Aerkhawf, Yorhaq Paqliqsaer hawr-eu Saqduqgaer deuq-anr aernaeq-eu, Arlawr yawhaiq deuq-euq zaqdeuq-or, keuvle luf-eu nuima paer-eu jeq-anr yabuq-ir ni aqsurghaq nawmaf-anr aernaeq laf ta. Iqbax noeqpov gar geuf-eu arsiq siqle-awq. Aqbyaqhaq ngamaf-euq aqda pyeuf-eu ma laer taqnoeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, khaqlo heudeuq-euq lafkhoer Aqbyaqhaq-euq aqli aqbur deuq janrdov nya mae laer ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Nymr khawf, arbawr dawqpaeq-anr deuvkhaq baftaq ghaq-eu maqmuiq-eu arsiq deuvkhaq baftaq ghaq-euq ma. Muiq-eu arsiq maqsiq-eu arbawr yawqbawr navluf-anr turdzae-awr, miqdzaq lafkhoer bafpuiv ma laer aernaeq-eu mae. Khoerngae, tsawrhaq armaf mafma aer-eu, Teulof-aer ngeur nar, ngamaf dawqtawvluf aqjox-aer yajanr ta laer narhaq-euq mae. Yorhaq aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Paerkhanq nyiq khanq jav-eu tsawrhaq paerkhanq maqjav-eu deuq-anr bifnaeq-awq. Dzaq-eu jav-eu tsawrhaq khawf khoerlof-aer janr-awq laer aernaeq-euq mae. Kawqtaf-eu tsawrhaq khawf ircuf shawr-eu laer Yorhaq jawrgar lar-awr, Saqlaq-or, ngamaf aqjox-aer yajanr ta laer narhaq lar-euq mae. Nawmaf kawqtaf-eu uqtaf-aer ardzaeq taqtaf dzaeq laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Yaerdeuq khawf, ngamaf aqjox-aer yajanr ta laer narhaq ngae, aqcawq-euq myawq-anr taqlu geuf, aqcawq-anr maqngeur-eu jeq aernaeq aernaeq-aer jaqmyawf myawf-eu jeq khawf taqjanr. Nawmaf yaluf-eu bala arpoeq-anr taef-aer nuikhanr shir-awq laer aernaeq-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf noeqtmq luf-eu lof-aer, Yorhaq Kali ngeur-eu maqsiq, maqngeur-eu maqsiq laer yawqha-euq nuima lafkhoer sharnoeq luf ngae, Yorhaq aernaeq-eu, Ngar-aq, nawmaf-anr ircuf lafkhoer ircuf shawrnaeq-eu ma. Aerkhawf, ngar navmaqtser baoq huiq-eu tiq ghaq oeluf mae. Ngar-aq, aqyawf-euq saeqnawv arcav-anr puir-eu taef khawf maqgeur-a. Aqyawf-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer nawmaf-anr shawrnaeq laf taef-a laer aernaeq-eu mae. Khoernar, yawqnan yawq Yeqsur Yorhaq jawrgar oeluf gar yamawr ngae, Yorhaq aer-eu, Mirtsaqzaq-euq iqbax yurdzae-eu Miqyaer-euq Yawrzaq-anr hawsher. Ngaq-euq maeqnan oe-eu ghaq ngar navmaqtser baoq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqjawr minav-aer nae aqyawf jawr taq-euq mae laer ngar aertaq-euq tsawrhaq heughaq-anr aer-eu ma. Yawbae ngar aqyawf-anr maqsiq. Aerkhawf, ircuf lafkhoer aqcawq-anr ircuf shawrnaeq-eu gharduq ngaq-anr khaer-eu ghaq ngaq-anr aernaeq laf-eu, Nawr aqcawq-anr ircuf shawr naeqluf ngae, tsawrhaq tiq ghaq-euq khoertav Yawsanr Miqyaer zafle luf-eu gar nawr yamawr nar, khoerghaq muiq-eu shawr-eu Miqyaer lafkhoer aqcawq-anr shawr naeq-eu ghaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu mae laer aernaeq taq-euq mae. Khoerngae, Yeqsur ircuf shawr-eu laer Yorhaq jawrgar lar-euq mae. Yorhaq aqyawf-anr lavtsoeq-awr aer-eu, Ngar-aq, nawr jawrgar ircuf shawr-eu tsaq mae. Nawr ngar jawrgar parlar te lor laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr paraer naeq-eu, Nymq-mr mrnaeq laf-awq. Aqjeq mirnae aernar, yawtsaq yawdawr-euq zanrsanrkhof dawqtawvluf byanlarni aqdui mr-eu tsaq mae. Khoernar, Yorhaq aqyawf-anr ircuf shawr naeq-euq mae. Yeqsur ircuf shawr ghaq-awr, ircuf lafkhoer nae dovlar luf ngae, mqpan lar-awr Yawsanr Miqyaer khaqkhoeq lof-aer yawka lef-awr, Yeqsur-euq bafpu-anr dawfle-euq mae. Mq khoertav tersar manr dovlar-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq ngar yawr gaq-eu ngaq-euq Zaqmar ma. Ngar aqyawf-anr nuikhanr shir duidui-eu ma laer aer-eu mae. Khoernar, naef Saqdaq iqbax murjur jur-eu gar yadaq ni, Yawsanr Miqyaer aqyawf-anr bawrtsanq bawrdanr-anr sheuqghae-euq mae. Yeqsur-aq, 40 nan 40 mir byanni maqdzaq maqdawr ni jawrluf-eu mirnae, hawq maeq maeqlar-euq mae. Khoerngae, naef Saqdaq dzaq-eu jeq hawr-eu yawshaef khanqsaer yur-awr, Yeqsur-anr murhaw lar-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, tiqpov sar-iq tiqpov Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr lavtsoeq-eu mirnae, aqyawf ghaqler-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Aqyawf naef Saqdaq murjur jur gar yadaq-euq khawf, iqbax maqmr-aq. Khoernar, mqtav ghaqkhaer deuq par zafkale-awr, aqyawf khar loq-eu lof-aer cawba naeq-euq mae. Khoernar, Yeqsur-aq, Yurdav mirkhanq, Gaqliqlaer mirkhanq meuqdeuq pudeuq-anr ir-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaeq-aer aer-eu, Aryamq keuvlar shaw mae. Miqyaer-euq mirkhanq keuvle shaw-iq mae. Iqbax noeqpov-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ghoe-awq laer maeqnaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe dzeur dzeur yagaq dzeur yaf-euq garkawv lafkhoer haw-aer ngae tiqjawr, aqduimaf narhaq-awr dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv heulof-aer jav-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-euq garkawv pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf-eu nga laer aqduimaf-anr mawrlar-euq mae. Ircuf shawr naeq-eu ghaq pyeuf-eu Yorhaq garkawv maqaer, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yawnaf-aer ghae ngae nae, Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr ghoe-awr nae oe ma laer aertaq-euq lof-aer, arnan aryamq keuvlar ngae, aqyawf nae aertaq-euq byanlar-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu 189 pov byan-eu jaceuq-eu sanqbof yawzaq 89-awr nae 90 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq, Miqyaer-or, nawq-euq dawqkawq-aq, mq khoertav mqmaq maqbyav zarzir zifluf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq-euq iqbax yurdzae-eu ghaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq yawrzaq pyeuf-eu mae. Yeqsur ircuf shawr-eu laer larluf ngae, Yorhaq yamawr-awr aer-eu, Mirtsaqzaq-euq iqbax-anr yurdzae-eu Miqyaer-euq yawrzaq-anr haw-awq laer aer-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-aer iqbax mr ghaq nar, aqyawfnyaf nermyawvni pyeufluf gar Miqyaer aqyawfnyaf-anr gaq-eu mirnae, yawrzaq-euq bakhov maeqtsoeq guf naeq-awr bidm ghoeq-euq mae. Yawrzaq-euq bakhov baqdanae aqyawfnyaf shafdawr-eu jeq-anr daeqkaq taqnya-euq mae. Yawrzaq khoermawr-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr aerkeuv mawf-eu mae. Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqli Irtsav Miqyaer-anr lawrnaeq ngae, Irtsav-euq dovdar yashir-eu yawr khoermawr khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr aqcawq-euq zaqkhav geufluf ngae, yawrzaq yashir-awr, yawrzaq-euq shiq larghov baq-anr laeftaq-euq baqdanae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr zaqkhav geufluf-eu lafkhoer nae yabuq yalaw ir-euq mae. Yashir-awr shiq yadov-euq yawrzaq khoermawr aqsurghaq-anr aermawf-eu nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-eu mae. Khoeruqtaf, saefghawv uqduq tanqnymr lafkhoer pirma deuq nae lawrnaeq-eu yawr khoerdeuq khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq naeqtaq-euq mae. Teubaqda nae Yorhaq ircuf shawr naeqluf-eu aryamq lafkhoer, Yorhaq Yeqsur-anr yamawr ngae, hawsiq-awr, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr yurdzae-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq yawrzaq-anr haw-awq laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav doeni tsawrhaqzaq-euq iqbax yurdzae naeqlaf nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer-euq Zaqmar Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar, tiq ghaq-iq maqjawr-a. Teumirnae, yawqha-euq iqbax buq-ir mawf nar, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr yajan-eu mae. Aqduimaf ya dzawgeuf-eu smq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur-aq, aqdir aqmar Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu mae laer dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yeqsur-aq, aqdir aqmar Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu gar aqdui aqjox-aer yasiq-eu nga laer aernar, Yeqsur Yorhaq jawrgar oe-awr ircuf shawr-awr, ircuf lafkhoer nae dovlar ngae, Miqyaer-euq Yawsanr khaqkhoeq lof-aer zafkale-awr, aqyawf-euq khoertav dawftaq-euq mae. Mq khoertav tersar manr dovle-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq ngar gaqdui dui-eu ngaq-euq Zaqmar ma. Ngar aqyawf-anr nuikhanr shir duidui-eu ma. Nawmaf dawqtawvluf aqyawf-euq dawq-anr narhaq-awq laer, Miqyaer sarkir kamq taq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 16 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae laer aertaq-euq mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeqkawv tiqkawv-aq, aqduimaf-euq Miqyaer-aq, smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Uqshoe yagaq-euq garkawv lafkhoer, Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer, Yawsanr Miqyaer, smr ghaq tiq ghaq Miqyaer-aq, tiq yamq lafkhoer taef-aer, tiqpov lafkhoer taef-aer dovlar-eu gar aqdui yamawr-euq ma. Teubaqda nae aqduimaf-euq Miqyaer-aq, smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqdui jan-eu ma. Dzawgeuf paq-aer ghae-eu ngaq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur-aq, Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Jarlif heu lafkhoer ircuf shawr-eu Yorhaq aer-eu, Ngaq-euq maeqnan oe-eu tiq ghaq-aq, ngar navmaqtser baoq jav mae. Ngar maqjawr minav-aer nae aqyawf jawr taq-euq mae. Aqyawf-aq, nawmaf-anr Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer ircuf shawr naeqlaf-euq Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, Baoq huiq-eu Miqyaer laer aer ngae tiqjawr, Yeqsur aqjox-aer ghae-eu baoq jav taq. Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq-euq iqbax yurdzae-awr tsiqshawr naeqlaf nya-eu baoq anr mae. Tsawrhaqzaq-anr naef-eu baoq lafov nae yurdov naeqlaf nya-eu baoq anr mae. Tsawrhaqzaq deuq shiqbuir lanma-anr maqya urler ni kakhof naeqlaf nya-eu baoq anr mae. Nar-eu gawr-eu yawqjeq yawqnavluf-anr lavtaq nya-eu baoq anr mae. Teulof-aer nya-eu Miqyaer nawq naeq-aer bijawr nar, nawr khawf baoq jav mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu kof jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, ardanq bae ngae nae jawr taq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Jarlif heu lafkhoer Yorhaq sarkir kamq-awr aer-eu, Ngar maqjawr minav-aer nae aqyawf jawrluf mae laer aer-eu mae. Teu uqtaf, Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 2 lafkhoer aer-eu, Aqyawf-aq, ardanq bae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawr-awr, yawqjeq navluf-anr aqyawf nae baetaq-euq mae. Aqyawf nae maqbaetaq-euq tiqjeq-iq maqjav-a. Aqyawf-euq lafkhoer saflar daef-eu jeq anr mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav ardanq bae-eu hawr-eu arsaq saq-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-aq, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer jawr mae. Teulof-aer ghae-eu Miqyaer-anr aqdui jan-awr ghoe-eu tsaq mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu siqkawv tiqkawv-aq, Yeqsur-aq, yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu mae. Jarlif heu lafkhoer Yorhaq aer-eu, Nymq-mr khawf, arbawr dawqpaeq-anr deuvkhaq baftur taq-euq ma. Muiq-eu arsiq maqsiq-eu arbawr yawqbawr navluf-anr turdzae-awr, miqdzaq lafkhoer bafpuiv ma laer aertaq-euq mae. Aermawf-eu-aq, iqbax maqnoeqpov-aer Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr yawf ngaef-aer maqbi buq-ir-a. Teumirnae, Yeqsur yarkhaq dar mae laer aermawf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar narhaq sher. Iqnan nawr mrluf-eu jeq-anr Yeqsur aryaer maqyur nga, aqyawf yarkhaq maqdar nga laer taqnoeq de. Sanqpaq Yeqsur-aq, yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, nawq nae kharmr taq-euq yawqjeq navluf-anr aqyawf yarkhaq darnaeq laf taef-a. Sanqpaq Yeqsur yarkhaq dar-eu ghaq tsawrhaqzaq dar-eu lof-aer maqdur-a. Tsawrhaqzaq dar-eu jeq-aq, tsaq-eu jeq-anr khawf maqtsaq, maqtsaq-eu jeq-anr khawf tsaq mae laer aer-awr darnya mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer dawrcoeni dar-eu mae. Yeqsur-aq, naef saqdaq murjur jur gar maqnarhaq-a. Iqbax khawf maqmr-a. Ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf noeqtaq-eu lof-aer Aqdaq iqbax naef saqdaq nae murjur jur-eu gar tawvler-euq mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf khoertav yarkhaq dar-eu jeq keuvle-awr, tsawrhaq dawqtawvluf naef saqdaq-euq baoq uqmov jawrluf mae. Naef saqdaq Yeqsur-anr khawf iqbax murjur jur haw-awr, Yeqsur khawf yadaq-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, naef saqdaq-anr ghaqler-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, murjur jur-eu jeq-aq, iqbax pyeuf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, murjur jur gar narhaq geuf-awr mrnar-aq, iqbax pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui khawf Yeqsur lof-aer ghaqler-eu ghaq pyeufni, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr yawdaef daef-eu tsaq mae. Teu uqtaf, naef saqdaq iqbax murjur jur-eu jeq-anr yadaq luf-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer ghaq aqjox-aer bifnaeq-eu nga. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 15-anr nae 16 lafkhoer aer-eu, aqdui ghaqbaq ngae ghawqshaq maqgaq naeqlaf nya-eu pirma aqdui jawr-eu maqngeur. Aqyawf khawf aqdui lof-aer iqbax murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr yadaq haw-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-aq, iqbax maqmr-aq. Teumirnae, aqdui murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, aqyawf cawba naeqlaf ni, aqyawf-euq dawqpae jivler ngaejawr, aqyawf ghawqshaq gaq-awr cawba naeqlaf taef-a laer aer-euq mae. Toermar-iq, nymrtsanr pov-aq, aqduimaf tsawrhaqzaq-euq garkawv-anr tafle-awr nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq arjeq jav nga laer tiqpov par narhaq lar kar-eu. Yawbae tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-eu baqda mirnae, yawqha-euq ghawrmawr iqbax buq-ir ni maqjanr nya-a. Ircuf shawr naeq-eu ghaq pyeuf-eu Yorhaq jawrgar lar-eu tsawrhaq armaf mafma deuq, kawqtaf-eu deuq, yaer deuq, aqyawfmaf dawqtawvluf iqbax anr-eu mae. Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq mae laer siqnya-eu mirnae, ngamaf aqjox-aer yajanr ta laer Yorhaq-anr narhaq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf khawf tsawrhaq heudeuq lof-aer iqbax anr-eu mirnae, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq-eu shiqbuir lanma-anr ya urler-eu tsawrhaq taef-aer pyeufluf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbi buq-ir naeqlaf nya-a. Teumirnae, nawq-euq ghawrmawr-anr Miqyaer yarkhaq dar-awr khaeqnaeq khavnaeq laf gar buq-ir law-ir mawf-awr, iqbax pyaeqnaeq laf gar geufmawf-awr, shiqbuir lanma-anr buq-ir mawf nar, iqbax noeqpov noeqpar-awr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awq laer aernaeq-eu ma. Aqduimaf tsawrhaqzaq-euq garkawv ya dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-awr jan-eu jeq-anr taef-aer Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Uqshoe yagaq-eu garkawv-anr hawsher. Garkawv teukawv lafkhoer hawngae, tsawrhaq armaf mafma deuq, kawqtaf-eu deuq, yaer deuq, Yorhaq maeqnaeq-eu Miqyaer-euq dawq yagaq ngae, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr, Ngar-aq iqbaxzaq ma laer hageuf-awr, yawqha-euq iqbax-anr noeqpov-eu mirnae, Yorhaq aqyawfmaf-anr ircuf shawr naeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ircuf shawr-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-euq khawf maqngeur-a. Nawq-euq ghawrmawr Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan, yawqha-euq ghawrmawr iqbax anr ma laer khawf maqhageuf, iqbax maqnoeqpov nar, ircuf 100 pov shawr-eu khawf, Miqyaer nuima tsaq-eu mirnae kakhof-eu jeq maqza nya-a. Nawr kakhof-eu jeq yamawf nar, iqbax noeqpov noeqpar-awr Yeqsur-anr jan-awr ircuf yashawr mae. Teulof-aer mr-awr nae taef-aer kakhof-eu jeq ya-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu tsawrhaq pyeufnya-eu mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu smq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq mr-eu tsaq-eu gardeuq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr jan ghaq-awr ircuf shawr ghaq nar, kakhof-eu jeq yaghaq-euq mirnae lof mae lor. Tiqjeq-iq mr-eu maqpar loq-a lor. Tov-aer maqngeur-a. Yorhaq aqyawfmaf-anr aqjox-aer aernaeq-eu ta. Paerkhanq nyiq khanq jav-eu tsawrhaq maqjav-eu tsawrhaq-anr bif-awq. Dzaq-eu dawr-eu jeq jav-eu tsawrhaq maqdzaq maqdawr ni shaq-eu tsawrhaq-anr bif-awq. Kawqtaf-eu tsawrhaq-anr khawf, yawqha-anr geur-eu uqtaf-aer taqtaf dzaeq. Yaer deuq khawf, aqcawq-euq myawq-anr taqluv geuf, yawqha kharya-eu bala arpoeq-anr nuikhanr shir-awq laer aernaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr jan ghaq taq-euq tsawrhaq deuq aqjox-aer janr-eu tsaq nga laer aernar, aqdui jan ghaq taq-eu lof-aer loq-eu deuq-anr cawba-eu gar yamr mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 14-awr nae 17 lafkhoer aer-eu, jan-eu tiqjeq-aq, gar maqmr nar yawshir mae. Nawqnae jan taq-eu jeq taqbi shir, jan-eu lof-aer gar mr-awq laer maeqnaeq laf-euq mae. Aqduimaf tsawrhaqzaq-eu garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeq kawv tiqkawv-aq, aqdui yawqghaq navluf Yorhaq lof-aer nuima nanqyuni taq-eu tsaq mae. Yorhaq Kali ngeur-eu maqngeur-eu maqsiq ngar tawr laer, tsawrhaq dawqtawvluf nuima lafkhoer sharnoeq luf-awr noeqtmq luf ngae, Yorhaq aernaeq-eu, Ngar-aq Kali maqngeur. Ngar navmaqtser baoq huiq-eu tiq ghaq oeluf mae. Ngar-aq, awv khof-awr aqyawf-euq saeqnawv arcav-anr puirnaeq-eu khawf maqgeur-a. Aqyawf-aq, yahuiq yamanr-ir mae. Ngar-aq, yateq yanyiv-ir mae laer aernaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq tiq ghaq pyeuf-awr, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu ngeur nar, nuima nanqyurni taq-awr yawdaef daef-eu lafkhoer, aqdui gar mr gar Sanqpaq Yeqsur-anr ngaeq-aer aernar, ngaeq-aer huiq-ir manr-ir ni mr-eu tsaq mae. Aqdui mr-eu shar-eu daef-eu ngaeq-aer nyir-ir teq-ir-eu heu aryaer huiqdui dui-eu mae. Teumirnae, nawq-euq lafkhoer hawr-eu nawq-euq gar lafkhoer Sanqpaq Yeqsur ngaeq-aer huiq-ir luf-a lor. Maqngeur nar, nawq-euq ghawrmawr ngaeq-aer huiq-ir luf-a lor. Aqdui yawqghaq navluf Yorhaq lof-aer Sanqpaq Yeqsur-aq, ngaeq-aer aernar, ngaeq-aer bihuiq-ir-awr, aqdui-aq, biteq binyir-ir-eu tsaq mae. Tov-aer mawr-iq, naef Saqdaq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf-eu jeq heulof-aer jav-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr nuima huiq-eu manr-eu anrni ghaq bif luf mae. Aryamq khoer lafkhoer, Saqduqgaer hawr-eu Paqliqsaer deuq nuima huiq-eu manr-eu anr gar Yorhaq yamawr ngae, arlawr yawhaiq-eu zaq-or, keuvle luf-eu nuima paer-eu jeq-anr yabuq-ir ni, aqsurghaq nawmaf-anr aernaeq laf ta laer aernaeq-euq mae. Arlawr yawhaiq-eu zaq-or laer aer-eu-aq, Naef Saqdaq-euq zaq laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Yorhaq maeqnaeq-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq-a. Aqyawfmaf Aqbyaqhaq-euq arjeuq arca pyeuf-eu mirnae, muiq-eu shawr-eu tsawrhaq, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuf ma laer noeq-awr, iqbax noeqpov noeqpar-eu maqloq laer noeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq lafkhoer khawf, heulof-aer noeqluf-eu tsawrhaqzaq deuq jawr mae. Ngar Kalizaq nymrjir lafkhoer daefle-euq mirnae, Kalizaq pyeuf ghaq ma. Ngar iqbax noeqpov noeqpar-eu maqloq. Ngar-aq, muiqdui dui-eu ma laer noeqluf mae. Yawqhar yawqha yawlaeq yawca maqmawr nya-aer, yawqha-euq ghawrmawr-anr taqhuiq taqmanr luf-eu tsawrhaq Naef Saqdaq-euq nuinoeq pyeuf-eu mae. Teulof-aer ghae-eu nuima nuinoeq deuq nawq-euq lafkhoer anrluf ma lor. Yawqha-euq ghawrmawr yawmuiq paq-aer bi sharnoeq haw mawf mir-a. Aqduimaf Naef Saqdaq-euq garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Naef Saqdaq murjur jur-eu ghaq pyeuf-eu mae. Yawsanr Miqyaer Yeqsur-anr bawrtsanq bawrdanr-anr sheuqghae-awr, 40 nan 40 mir keuvlar ngae, Naef Saqdaq lar-awr nae murjur jurlar-euq mae. Ardanq bae ngae nae Miqyaer nae iqbaxzaq-anr kakhof-eu gharduq laeqhmq taq-eu, sarjax dzaqtaq-eu gar heu hmq maqya mrbyan ni, Naef Saqdaq Yeqsur jawrgar lar-awr nae murjur jurluf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, murjur jur-eu jeq dawqtawvluf-anr ghaqler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Naef Saqdaq ardanq bae ngae nae iqnan keuvni, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr ghawq-ir ni maqaer, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq laeqhmq taq-eu gar heu hmq maqya mrbyan ni aqmyanluf murjur jurluf mae. Maqkuv sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 38 lafkhoer aer-eu, Nawmaf murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni guiqlanq shar-awr lof tawq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf mrmawf-eu nuima anr-eu khawf, shiqshaq jir paw ghaqbyaev byaev-eu nga laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Naef Saqdaq murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr Yeqsur ghaqler-euq lof-aer, aqdui khawf murjur jur-eu gar ghaqler ni, Sanqpaq Yeqsur-anr ghaq ghoe-awr guiqlanq shar-awq laer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Jaceuq gar geur-eu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. shaq gaq-awr sheuqghae Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Jaceuq gar keuv-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar keuv-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr gur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nav khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar keuv-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar keuv-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr uvlanr naeqlaf-awr, ngaq-euq tiqzir lof dzaeq-eu jeq-anr, Aqda nawr uvlanr gar ngaq lawq nya. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr uvlanr lafsher.